Пирӗн литературӑра чӑвашла аван пӗлсе вырӑсла куҫаракансем нумай мар. Шутлӑ тӑлмачӑсен йышӗнче чи сумлисенчен пӗри Зоя Романова. Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, патшалӑх премийӗн лауреачӗ 75 ҫул тултарнӑ май Наци библиотекинче унӑн «Не переводом единым» тата «Прошу слова» кӗнекисен хӑтлавӗ иртрӗ. Зоя Романова куҫаруҫӑ вырӑс йӑхӗнчен. Шӑмӑршӑ районӗнчи Патирекре темиҫе халӑх ҫынни пӗр-пӗрин чӗлхипе калаҫса пурӑнакан ялта ҫуралса ӳсме пӳрни ӑна сӑмах ӑсти пулса тӑма май панӑ. Вӑл ачаранпах чӑваш пурнӑҫне пӗлсе, курса, вӗренсе ҫитӗннӗ ҫын. Вӑл каласа пачӗ-вӗт-ха, темиҫе чӗлхеллӗ халӑхпа пурӑннӑ унта. Ирҫи те, вырӑсӗ те, чӑвашӗ те, тутарӗ те. Кашнинех вӑл курнӑ, пӗлет. Вӑл менталитета пӗлет, чӑваш менталитетне пӗлет. Ӑна куҫарма ҫӑмӑл. Тата вӑл ун пек куҫарас темесен те шухӑшламасӑрах ҫавӑн пек куҫса пырать. Эп мӗншӗн каласшӑн? Чӑвашла е оригинал чӗлхене пӗлмен ҫын хуть те мӗнле пулсан та вӑл чӑн-чӑн автор пек куҫарса пыраймасть. Пичетре Зоя Романова ячӗ 1965-мӗш ҫулта палӑрма тытӑннӑ. Тӑлмачӑ ӗҫне кӳлӗнесси вара Мускав ҫыравҫи Герасим Харлампьевӑн ача-пӑча кӗнекине мӗнле куҫарни тивӗҫтерменрен пуҫланнӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл Трубина Мархвин, Илпек Микулайӗн, Хветӗр Уярӑн, ытти нумай чӑваш прозаикӗн хайлавӗсене вырӑсла куҫарса урӑх халӑх вулаканӗ патне ҫитернӗ. Тӗнчипе паллӑ Николай Любимова Зоя Васильевна чи пысӑк вӗрентекенӗ вырӑнне хурать. Французларан куҫарать, Боккаччо калӑпӑр, Декамерон, Итали чӗлхинчен куҫарать. Сервантеса куҫарнӑ, Испани чӗлхинчен куҫарнӑ. Куҫарнӑ тӗнчери чи пысӑк авторитетсем пысӑка хурса хаклаҫҫӗ Любимов ӗҫне. И кайран ҫыру ҫӳретнӗ Зоя Васильевна. Ӑна вӑл сӑнаса тӑнӑ Зоя Васильевнӑн ӳсӗмне, творчество ӳсӗмне. Курӑр-ха мӗнле. Вӑл, вӑл телей, паллах, Зоя Васильевнӑшӑн пулнӑ. Кашнине пӳрмен, паллах, ҫакӑн пек телей. Республикӑри профессионал писательсен пӗрлӗхӗ тӑратнипе Хветӗр Уярӑн Шурча таврашӗнче дилогине вырӑсла куҫарнӑшӑн Зоя Романова пӗлтӗр патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Ун хыҫҫӑн «Не переводом единым» кӗнеки кун ҫути курнӑ. Авторӑн хӑш-пӗр хӗрӳ статйисем темле сӑлтавпа унта кӗрейменрен вӗсене «Прошу слова» ятлӑ тепӗр кӗнекере пичетлеме тивнӗ. Вот ку шӑпах ӗнтӗ ҫав ун ҫав чӑн-чӑн гражданлӑхне кӑтартать. Вӑл ҫакӑнти статьясем питӗ ҫивӗч, вӗсем питӗ хӗрӳ, питӗ тӳррӗн калать вӑл. И тата, ну, мӗнле калас, питӗ ман шутпа тӗрӗс калать. Унӑн кашни каланӑ сӑмахӗ ҫумне эпӗ, ну, хам та ҫирӗплетсе алӑ пусма пултаратӑп тес килет. Мӗншӗн тесен, ну, питӗ тӳрӗ, тӗрӗс сӑмахсем. Ҫавӑн пек паянхи кун интересӗсемпе такама юрас е такама мӗн ҫавӑн пек сӑлтавсемпе, мӗнле калас, ҫавӑн пек мотивсемпе мар. Пысӑк литература виҫипе пӑхса, пысӑк ҫынлӑх виҫипе пӑхса калать сӑмахне. Пухӑннисем Зоя Романова малашне чӑваш литературин ылтӑн ҫӳпҫине ҫӗнӗ куҫарусемпе татах пуянлатасса шаннине палӑртрӗҫ. Хӑй калав-повеҫ ҫырма пуҫласан та аванччӗ терӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Илья Петров.